So, jetzt haben wir Stoke City als Gegner und wir können normal gleich weitermachen. Oder wir haben, Moment. Der kehrt ja da eine normal, also Standardaufstellung. So, gut, das passt. Aber der Herr spielt nicht, weil er nicht fit ist. Er spielt aa nicht. So, ab geht's gegen Stoke City. Ich mein, die sind ziemlich weit oben in der Tabelle, Fünfter oder Sechster so. Das heißt, vor denen sollten wir uns besser in Acht nehmen. Knightley. Robert Huth. Palacios. Und Dodo fangt den ab. Aber im Moment haben wir sowieso einen Lauf. Den wollen wir natürlich fortsetzen. Der ist abgeblockt worden, es gibt Ecke. Ja, zuletzt haben wir ja die Gebrüder Manchester ausgeschalten. Erwischt er den noch? Ganz gut. Jones. Klärt erst einmal. Santon. Neskens. Ja, das war ungenau. Jerome. Und Dodo, der einzige Verteidiger da hinten, das ist nicht so gut. Weil der ja ziemlich klar ist. Und mit Kopfbällen hat's der nicht so. Demba Ba. Fehlpass. So, jetzt einmal über links. Was war das jetzt? Foulspiel? Und es gibt Gelb gegen Santon. Was hat er denn angestellt? Ach, den hat er umgehaut. Cabaye. Ben Arfa startet, erwischt den sogar, wird aber abgedrängt. Robert Huth, das ist der Verteidiger, was treibt denn der da vorne? Und der Mann war sogar mal, ja, Nationalspieler, oder? Aber nicht für lange Zeit, irgendwie mal für ein paar Spiele. Oder ist er immer noch Nationalspieler? Bin ich mir gar nicht so sicher. Aber ich glaub eher nicht. Santon. Ben Arfa. Ronaldo erwischt den wieder nicht. Also Stoke City spielt schon nicht schlecht, ne? Die Halten da tapfer mit. Un machen das uns net allzu leicht. Da waren die beiden Mannschaften aus Manchester eher, ja, harmloser. Ja, un da is Tor. Un es war wer? Walters? Na, es war Adam. Also, Stoke City führt. Un ich glaub, das is ganz berechtigt, dass die da auf Platz 5 stehen. Un jetzt müssen ma se richtig zusammenreißen. Ja, das gibt Gelb für Neskens. 37 Minuten gespielt. Wir liegen 1:0 hinten. Un haben's da net so leicht mit denen. Ronaldo. Einwurf für Newcastle. Jawohl. Un da war die Riesenchance durch Demba Ba. Macht's aber diesmal net. Ja, das war in die Hände von Begovic. 2 Minuten Nachspielzeit, vielleicht noch a Chance. Un da is die Chance, aber wir machen's wieder net. Dritte Chance bereits. Ja, es is Halbzeit. 1:0 liegen ma hinten. Chancen haben ma jetzt zuletzt einige gehabt. Jetzt müssen ma's natürlich nur noch machen. Wechseln tun ma jetzt noch net. Wird aber noch kommen. Wilson, Adam, der Torschütze. Ich kann keiner spielen. Das is irgendwie. Ja, das war's, ne? Im Moment haben ma koi Chance, irgendwie da durchzukommen. Denn sie stehen net schlecht hinten drin, net? Es gibt Ecke. Ja, unser Herr Ronaldo. Cabaye. Ben Arfa. Jetzt aber, jetzt aber, oder? Abseits? Koans. Ja, somit sind ma wieder zurück im Rennen. War ja a knappe Angelegenheit grad. Das muss ma jetzt nochmal anschauen. Da flitzt er durch. Da wollt er ihn querlegen. Un is er angekommen, aber der Abschluss is dann irgendwie abgeblockt worden. Aber wir Is ja egal. Drin is er. Un des heißt, wir san widder mitten im Rennen. Jetzt könne mer eigentlich glei widder zum Gegenschlag ausholen. Ronaldo, ko Abseits. Ja, Abstauber. Un jetzt führen mer. So schnell kann's gehn. Doppelschlag von Newcastle. Des war awwer scho einiges an Glück dabei. Vor allem, weil na er do irgendwie abprallen lassen hat. Un des war Robert Huth, oder? Scho, gell? Sieht mer des? Ja. Awwer ich glaab, so is uns aa scho öfters gange. Un dann han wir ene eingekriegt. Un do war die Riesenchance zum Ausgleich. Also durch san mer noch net. Wir müssen schon aufpassen. Wir han 64 Minuten gespielt. Un han noch einiges vor uns. So, ich glaab, ich mag ich wechseln. Vielleicht dan mol mehr in die Defensive arbeiten. Dan mache mer mol Garcia eini, der hat eh gelbe Karten. Bevor er noch e Dummheit macht un oberfliegt, geht er lieber ober. Ja, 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 des glaab ich is net so gut, wenn wir des machen. Des war ja fast e Einladung. Un jetzt kommt Unglück aa noch dazu. 3:1. Des war wirklich Unglück für en Verteidiger un für en Torwart. Awwer uns kann's recht sei. Wir führen jetzt. Mit zwei Toren scho. Ja, der Verteidiger feischt en ab. Der Torwart war irritiert. War zwar noch dra, awwer hat nimmer festhalten kenne. Moment nochmol. Ja, do feischt en ab. Un dann unglücklich. Un somit führen mer 3:1. Un es scheint halt, dass unsere Serie anhalten. Also unsere Siegesserie. Ronaldo. Ness. Whitehead. Walters. Shotton. Ja, des war gelbe Karten. Do war mer doch etwas zu spät dra. Freistoß. War schon mol gut verteidigt. Un glei widder Gegenschlag. Wenn möglich. Pass auf, wen kennt man dann da rein? Da war Sinclair. Oder Schär. Ich werd da Linksfuß geh, da werd da besser aufkommen. Weil Sinclair is ein Rechtsfuß, der passt auf die linke Seite besser. Kann zwar natürlich auch rechts spielen. So, jetzt geht er rüber, Ben Arfa. Ja, es gibt Einwurf für Stoke City. Adam Shotton. Und wir haben ihn schon wieder. Gleich wieder in den Konter. Walters. Jerome. Immer noch Jerome. Ja, der staubt ab. Da haben wir etwas schlecht verteidigt. Hätte man besser machen müssen. Da haben wir nämlich einige Chancen gehabt. Aber am Ball haben wir ihn nicht abnehmen können. Das heißt jetzt nur noch 3:2. Wir haben noch ein paar Minuten zum Spielen. Plus Nachspielzeit. Dann tun wir vielleicht nochmal wechseln. Aber wen? Aber wen? Dann mal vielleicht den außi. Ja, Farfan wollt's auch nochmal wissen. Und es gibt nochmal Ecke. Xavi Garcia. 1 Minute Nachspielzeit. Zeit für eine Chance für die anderen. Achso, er pfeift ab. Gut. 3:2. Knapper Sieg für uns. Mit etwas Glück, tät ich sagen, weil die anderen einige Fehler gemacht haben in der Abwehr, aber scheißegal. Die drei Punkte gehören auf jeden Fall uns. Tottenham spielt unentschieden, das heißt, wir warten an denen vorbei. Chelsea verliert auch Punkte. Damit geht's auf Platz 3.